Nyob zoo na. Tam sim no ces hnub no tus tij laug pais saib nyuj ces tus tij laug tua lawm ib tug qaib qus thiab ib tug nas ncuav na, thiab ib co plawv li no na. Ntxim qab kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntxim qab tiag tiag li os. Tus no ces yog tus maum poj qaib qus no na, tus no. Tus no ces yog tus nas ncuav, nas ncuav tus maum tus txiv na los. Nas hoob twm ntag. Xav ntshe nas ncuav no. Nas hoob twm los? Kuv xav ntshe yog nas ncuav na yog nas hoob twm. Tsis paub nas thiab os. Ho plawv no plawv dab tsi ne? Plawv iab yom? Plawv vaim thoo. No yog plawv vaim thoo thiab nas hoob twm thiab. Tus no tus qaib qus na, tus no na. Ntxim qab tiag tiag lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hmo no ces yuav lawv noj nqaij qaib qus thiab noj nas na, thiab noj cov plawv no thiab na. Muab cov plawv no hau xyaw qaib qus mas qab tiag li no na. Ntxim qab tshaj plaws li os tsoom phooj ywg sawv daws. Hmo no ces kuj de lawm ib co taum thiab ib co zaub txhwb thiab ib co dos thiab cov zaub thiab na, de lawm ib kawm zaub tim no na. Tab sis mas hmo no lawv nqaij noj ces ntshe yuav tsis noj zaub na cov phooj ywg na, yuav noj nqaij xwb na, yuav noj nqaij qaib qus na. Ntawm no na, de lawm ib kawm zaub no na, cov zaub ko diav na. Cov no yog cov zaub ko diav na, cov no na. De lawm ib kawm no na, tab sis mas hmo no ho lawv nas thiab lawv ib tug qaib qus thiab lawv cov plawv nws ces cia cov zaub no tag kis mam li noj na. Ces noj nqaij ua ntej na. Cov no na, zaub txhwb thiab dos ntxim qab kawg nkaus li thiab na. Tseem mos mos li thiab na. Qaib nas thiab qaib qus no na. Tus qaib qus yog tus no.